Conquista del Perú. Padres dominicos, siempre arriba. Llapayan Perú suyo llaqta masiykuna, iniq masiykuna. Hatunkaray marqarikuy napaykuitan aparichimukichis, munakos diosninchispaq sutimpi. Hinallataq kay predicación dominicana en los Andes nisqa chawpinmanta pacha. Kunan kay domingo p'unchaypin iniq masiykuna ashwanpas munayta raymichay kay Santísima Trinidad nisqa raymichayta. Chaymi kunan ashwanpas qhawarisunchis imanispa nishawanchis Santa Qhilqapi nispa. Chaymantapas imatan kay Santísima Trinidad nuqanchispaq inininchispaq yacharichuanchisman anchaykunataya ashwanpas kunan mas t'arisunchis. Chayna kaqtinqa kunami Santa Madre Iglesia churarimanchis kay liturgia de la palabra nisqapi qhawarinanchispaq kay Evangelio de Juan capítulo 16 versículo 12 al 15 anchayta. Chaypi nishawanchis aqnata Diosninchis taytanchis. Ashkaraqmi qankunaman ninay kashan, ichaqa kunanqa sasa umanchaymi kasunkichisman. Diospa chiqaq kaynintan riqsinkichis Santo Espíritu hamuqtin, tukuy chiqaqtan yachachisunkichis. Manan pay kikillamantachu rimanqa, ashwanpas yayaymantan willasunkichis tukuy imimana uyarisqanta. Hinaspan qhipaman imachus kanankunata willasunkichis. Paymi hatunchawanqa, hinaspan nuqaq nisqayta uyarispa qankunaman willasunkichis. Tukuy imapas yayaq kayninqa nuqaqmi. Chaymi nirqakichis, nuqaq nisqayta uyarispaqa qankunamanmi willasunkichis nispa. Imanan uyarishanchis wayqipanaykuna kay Santa Qhilqapi ashwanpas kaypiqa qhawarishanchis imaynas Jesús nishawanchis nuqanchista. Nuqan yayayman rispa ashwanpas apachimusankichis Espíritu Santuta qankunata ashwantaraq yacharichinasunkichispaq nispa. Chaymantapas nishawanchis Espíritu Santuqa manan sapallanchu riman, ashwanpas yayaypaq uyarisqantan qankunaman willasunkichis nispa. Imayna nishakichis sayna kaypiqa qhawarishanchis kay Santísima Trinidad nisqata wayqipanaykuna. Ashwanpas rimashanchis yayamanta, churimanta, Espíritu Santumanta. Chaypiqa nuqanchisqa ininchis, 15 runakunapi ch'ulla Diosllapi. Chaytan yachananchis kunan kay p'unchaypi. Imatataq chayri yacharishawanchis nuqanchispaq inininchikpaqri nispacha tapuykuwaq. Ashwanpas yachachishawanchis chayqa munayta imayna nuqanchispas huñunakuypi tiyananchista. Mana millayta t'aqanakuspachu ashwanpas purinanchis inininchispay kay iglesia nisqa ukhupipas manan maqanakuspachu t'aqanakuspachu kawsarinanchis ashwanpas ch'ullalla purinanchis huñunakuspa imaynanki yaya, churi, Espíritu Santupas kan ch'ulla Dioslla anchayna nuqanchippas waqasqa kanchis ch'ulla sunqulla kawsananchispaq inininchispay. Hinallataq ayllunchis ukhunapipas munayta puririnanchis ashwanpas huñunaykuspapuni mana millay t'aqakuypichu. Chaykunataya yacharichiwanchis kay fiesta de Santísima Trinidad wayqipanaykuna. Chayqa amaya chayta qunqarunkichu ashwantaraq ininikita munayta q'imirinakipa. Chayna kaqtinqa qankunapaqya iniq masiykuna Diosninchispaq saminchaynin kachun tukuy imimana ruwayninkichispi. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutimpi hinataq kachun Jesús. Amapuni wayqllay panallay qunqarunkichu kay munay rimaykunata, kay munay videokunata ashwanpas aparichiy huk runakunaman munaytaraq ininchismanta yacharinankupaq. Nuqawanqa tinkunanchis kamaña. Thank you.